Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saga palanggungan, mangatai manghut, saudara-saudara kita di Sabah, di Semenanjung atau di mana-mana saja. Selamat berjumpa lagi insyaallah. Mudah-mudahan perbincangan kita kali ini membawa manfaat ya. Kepada yang baru ikut ini channel, belum subscribe, saya hargai kalau tuan-tuan tidak keberatan untuk subscribe ya. Tapi untuk video kali ini selain subscribe, saya sangat-sangat menekankan terutama buat kawan-kawan kita, saudara-saudara saya Bajau Suluk, supaya men-share video ini sesama kita. Ya, tujuan video ini bukanlah untuk mengapi-apikan atau membangkitkan semangat membabi buta, tidak. Tapi sekadar menyedarkan kita tentang penganiayaan berpuluh tahun yang kita alami dan untuk membawa kefahaman kepada etnik-etnik saudara-saudara kita yang lain di Sabah bahwa kita ini bukanlah seperti yang mereka gambarkan sebelum ini. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudara sekalian, banyak kali saya bilang dalam beberapa video bahwa kita adalah mangsa kepada kesilapan perhitungan atau pendataan Suruhanjaya Kobold. Ya, jadi orang minta sama saya, buktikan di mana kesilapan itu. Kau ada bukti kah? Oke, insyaallah tuan-tuan, mudah-mudahan video ini tidak terlalu panjang untuk saya buktikan, karena saya akan bagikan dalam dua segmen, yaitu sejarah Suruhanjaya Kobold dan bukti yang saya mau katakan tadi. Dan ingat tuan-tuan, bukti ini sangat-sangat sahih, cuma tergantung kepada kita untuk menimbangkannya, oke? Nah, Suruhanjaya Kobold ditubuhkan pada tahun 1962. Selepas pada tahun 61, idea gagasan Malaysia diutarakan oleh almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Ya, dan kita tahu bahawa tujuan utama penubuhan gagasan Malaysia secara teorinya adalah untuk membendung penularan komunisme di Asia Tenggara pada masa itu. Di samping membawa faedah kepada Sabah dan Sarawak supaya boleh merdeka bersama-sama dengan tanah besar Semenanjung. Okey, walaupun ada orang lain yang skeptikal terhadap niat itu, tapi kita tolak tepi dulu yang itu. Jadi, Suruhanjaya Kobold ini ditubuhkan untuk mendengar suara, memungut suara di Brunei, Singapura, Sabah dan Sarawak. Tetapi memandangkan Brunei dan Singapura hanya mempunyai saiz yang kecil, jadi Suruhanjaya Kobold ini yang dianggotai oleh 6 orang, diketuai oleh Lord Kobold. Kalau tidak salah saya, wakil dari Semenanjung itu wakilnya adalah Wong Pauni dan Tan Sri Hamzah Abu Samah, kalau saya tidak salah lah. Okey, jadi Suruhanjaya Kobold sekarang bertumpu di Sabah dan Sarawak. Okey, kebanyakannya adalah wakil-wakil dari British dan Australia serta New Zealand. Kalau kita di Sabah, kita akan perasan ada satu sekolah di Sembulan nama dia SMK Sanzek, dan ada banyak pertubuhan-pertubuhan ANZAC. Di Sandakan pun ada. ANZAC ini maksudnya Australia New Zealand Army Corporation, ya. Jadi kalau Sanzek maksudnya Sabah Australia New Zealand Army Corporation. Kenapa saya membahas tentang ini adalah kerana ianya berkaitan, nanti saya kaitkan. Okey. Suruhanjaya Kobold ini dan gagasan pembentukan Malaysia dibantah sekuat-kuatnya oleh dua pihak, yaitu pihak Filipina melalui Presiden Diosdado Macapagal atas alasan bahawa Sabah yang kononnya adalah milik mereka itu, mereka tidak rela lepaskan kepada bentuk neokolonialisme yang baru, yaitu Malaysia, kerana mereka tidak yakin akan ada keadilan yang diperoleh oleh Sabah. Itu alasan Presiden Diosdado Macapagal. Kalau dari pihak Soekarno di Indonesia, ini bantahan yang kedua, Soekarno sangat-sangat tidak menginginkan hal ini terjadi kerana menurutnya Sabah dan Sarawak nanti akan membentuk Malaysia yang bakal menjadi boneka Inggris. Itu menurut Soekarno lah. Padahal dia mau hasil dari Sabah dan Sarawak. Semua pihak pun mau hasil Sabah Sarawak sebenarnya. Terus terang cakap lah. Okey, jadi Soekarno menganggap gagasan ini adalah boneka Inggris, lalu dia membantah sekeras-kerasnya Suruhanjaya Kobold. Kenapa dia membantah sekeras-kerasnya Suruhanjaya Kobold? Kerana dia sedang melihat struktur Suruhanjaya Kobold itu adalah bias. Ya, tidak ada wakil-wakil daripada pihak penduduk tempatan, dan dia mau wakil dari Indonesia juga dibawa masuk, tapi ini ditolak karena atas alasan Sabah dan Sarawak adalah di bawah naungan British, di bawah Syarikat Standard Chartered dan keluarga Diraja Brooke. Jadi Indonesia tidak mempunyai merit untuk menghantar wakilnya. Kebimbangan Indonesia adalah pungutan suara itu nanti akan tidak seimbang, dan hal itu benar-benar terjadi. Kerana walaupun rakyat Sabah dan Sarawak tidak mempunyai wakil secara direct, tetapi mereka mempunyai wakil indirect. Dalam kes Sabah, wakil indirect itu adalah Datuk Donald Stephen. Dan kebetulan Datuk Donald Stephen adalah orang Australia, berketurunan separuh Australia, separuh Kadazan Dusun. Ya,
Jadi kita bukan syak dengan bapak kemerdekaan kita, bukan. Tapi kita fikirkan sendirilah. Ada alasannya di situ ya. Oke. Jadi selepas penghutang suara dilancarkan, kebimbangan Soekarno benar-benar terjadi. British, Suruhanjaya Kobold maksud saya, atas arahan ataupun atas panduan yang diberikan oleh Donald Stephen dan kawan-kawannya dari UPKO, karena masa itu sudah ada 3 parti. UPKO mewakili masyarakat Kadazan, tidak mewakili masyarakat Kadazan Dusun, tapi cuma masyarakat Kadazan pada masa itu, UPKO. Kemudian USNO yang mewakili Bumi Putra Islam, dan SCA yang mewakili masyarakat Cina. 3 parti ini sudah ditubuhkan, ya. Jadi USNO sebenarnya telah ditipu untuk mengambil jawatan TYT apabila nanti Sabah masuk Malaysia. Kerana Tun Mustapa tidak tahu sebenarnya yang mana satu penting, yang mana satu tidak. Jadi Donald Stephen berjaya meyakinkan Tun Mustapa bahawa menurut hierarki TYT itu paling tinggi. Tapi Tun Mustapa tidak tahu bahawa kuasa eksekutif di bawah ini lebih penting, yaitu Ketua Menteri. Jadi atas alasan ini, Suruhanjaya Kobold ambil suara. Mereka cuma mengambil suara daripada kelompok tertentu. Ya. Suara yang diabaikan adalah 2 kelompok, yaitu Bajau Suluk serta suku-suku bernuansa Indonesia di bahagian Tawau, yaitu suku-suku Bugis, Tidung dan Bolongan. Suara mereka pun tidak diambil kerana kebimbangan mereka akan pro-Indonesia. Yang Bajau Suluk pula dibimbangi atas 2 hal. Pertama, mereka akan ada, kalau suara mereka diambil, mereka akan jadi sebahagian dari etnik Sabah. 2 suku etnik ini memang orang bilang yang tough guy sikit, suka melawan. Kedua, atas alasan mereka mungkin boleh berpatah balik dengan Yusdado Makapaga, walaupun itu hal itu tidak berlaku kerana kesetiaan mereka adalah kepada Tun Mustapa, pemimpin Sabah mereka. Dan sebenarnya masyarakat Bajau Suluk pada masa itu pro Malaysia, tapi suara mereka tidak diambil bukan atas ketakutan tadi. Donald Stephen dia cuma mengada-adakan cerita ini kepada British supaya British tidak ambil suara Bajau Suluk. Tujuannya, kononnya Bajau Suluk akan tidak menyokong gagasan Malaysia, mereka akan pro Filipina. Tapi sebenarnya ini salah. Bajau Suluk lebih pro Malaysia kerana Tun Mustapa sebenarnya bapa kemerdekaan Sabah, mau Sabah merdeka melalui Malaysia. Jadi Donald Stephen mengelirukan keadaan, ya. Tapi alasan sebenarnya Donald Stephen adalah kalau Bajau Suluk diiktiraf sebagai suku kaum Sabah, maka demografi kaum di Sabah akan berubah. Bila berubah, kedudukan dia untuk menjadi ketua menteri akan tergugat. Dan itu dia tidak mau. 1. Jadi kesilapan sejarah yang inilah yang memakan kita bangsa Bajau Suluk sampai sekarang. Jadi orang mau bukti. Di mana buktinya bahawa Suruhanjaya Kobold adalah salah? Oke tuan-tuan, ini cerita panjang. Dulu saya sempat belajar di salah satu universiti di Sabah. Saya adalah pelajar pioneer di situ. 205 pelajar pertama. Saya masih ingat nama chancellornya, nama vice chancellor, nama dekan-dekannya semua saya ingat. Kalau ada yang mau tanya boleh hubungi saya secara langsung. Saya tidak boleh sebut sekarang. Saya tidak mau dianggap meremehkan institusi tersebut. Jadi universiti tempat saya belajar itu baru buka. Jadi kami menumpang di bangunan KKYS pada masa itu. KKYS itu College Community Yayasan Sabah. Jadi dekat kepada bangunan Tun Mustapa. Masa itu bangunan Tun Mustapa masih dipanggil bangunan Yayasan Sabah. Di situ ada satu perpustakaan. Perpustakaan Community Yayasan Sabah. Saya selalu masuk sana. Jadi saya jumpa naskah ini. Karena dulu saya selalu mengikuti buku-buku yang ditulis oleh Tarzi Vitaci. Tarzi Vitaci ini adalah seorang sejarawan yang kuat mengkaji sejarah politik Indonesia. Terutama sejarah yang menikung ke arah Nasakom, nasionalis, agama, komunis. Itu yang si Tarzi Vitaci suka tulis. Jadi di samping rak-rak buku Tarzi Vitaci itu saya jumpa satu naskah lama. Naskahnya cukup lama. Sampai dia ajak saya pun bukan SAYA tapi SAJA. Saya, begitu. Di situ ada ucapan Dwi Korah. Pidato Dwi Korah Insinyur Soekarno, Presiden Ahmad Soekarno, Presiden pertama Indonesia. Saya sangat tertarik dengan satu bahagian ucapan itu. Ucapan itu tidak diucapkan selepas Dwi Korah diisytiharkan. Dwi Korah ini, tuan-tuan, maksudnya Dwi Komando Rakyat. Apabila Soekarno sudah tidak tahan, dia lancarkan konfrontasi secara direct dengan Malaysia, maka dia melancarkan satu komando. Komando ini arahan, yaitu Dwi Komando Rakyat, Dwi Korah. Sebelumnya ada Trikora. Trikora digunakan di semasa Perang Mandala di Papua. Untuk urusan konfrontasi, dia lancarkan Dwi Korah yang berjaya mengumpul 21 juta sukarelawan untuk mengganyang Malaysia. Alhamdulillah, kita berjaya untuk menangani ancaman itu. Okey. Dalam ucapan Dwi Korah ini, Soekarno
pernah berucap seperti ini. Dan saya akan petik apa yang dia cakap. Saudara-saudaraku sekalian, sebenarnya saya sedang influenza. Tetapi begitu saya mendengarkan nama Malaysia, keringan saya menjadi kencang. Lalu saya jadi semangat. Saudara-saudara saya, seperti Anda sedia maklum, kita pemuda bangsa Indonesia sangat mencintai kemerdekaan. Tetapi kita lebih cinta perdamaian. Jadi kita tidak mau yang namanya neokolonialisme. Kenapa saya membantah apa yang bule-bule kobold itu persembahkan di laporannya? Adalah karena apa? Karena yang diintegrasi bukan 6.000, bukan 600, tapi 6 ekor. Itu ucapan Soekarno, tuan-tuan. Boleh kalian cek. Mungkin di library sekarang sudah tidak ada. Tapi kalau kita cek ucapan-ucapan Soekarno sebelum Dwi Korah, maka ucapan ini ada. Soekarno meragui jumlah orang yang diambil suaranya. Jadi itu bukti apa? Itu bukti ada suara kelompok tertentu yang tidak diambil. Itu bukti bahwa Suruhanjaya Kobold itu sudah melakukan kesilapan. Dan gara-gara kesilapan itu, yang jadi korban adalah kita, bangsa Bajau Suluk, yang sampai sekarang dianggap parti, tuan-tuan. Kita tidak boleh salahkan saudara-saudara kita dari etnik lain, karena mereka keliru oleh sejarah ini. Coba video ini, tuan-tuan, sebarkan kepada saudara-saudara Bajau Suluk kita. Dan kalau ada rekan-rekan kita dari etnik lain, orang Sabah yang ada, berikan kita tunjukkan pada mereka. Ini bukti. Ucapan Presiden Soekarno semasa Dwi Korah. Ini bukti, tuan-tuan. Maafkan saya kalau emosi, tapi inilah buktinya. Kesilapan Suruhanjaya Kobold yang menjadikan kita terdampar di bumi sendiri. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, saya terus terang, kita pro Malaysia semasa pungutan suara. Tapi Suruhanjaya Kobold sudah diswing keputusannya untuk membolehkan pihak tertentu mengambil kesempatan jabatan eksekutif yang bakal mereka raih di Sabah nanti selepas kemerdekaan melalui Malaysia. Jadi ini bukti yang sangat jelas, tuan-tuan dan puan-puan. Ucapan Presiden Soekarno semasa pidato Ganyang Malaysia di Gelora Bung Karno, Jakarta. Ucapan ini pada tahun 66 kalau saya tidak salah. Jadi simpan video ini kepada saudara-saudara saya bangsa Bajau Suluk. Simpan dan share antara kita. Kalau ada yang tanya apa bukti kamu itu orang Sabah, ini buktinya. Ucapan Presiden Soekarno yang menunjukkan Suruhanjaya Kobold telah memutar belit fakta atas desakan pihak tertentu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.